Danyo iti agrikultura iti Cordillera gapu iti bagyo ken habagat. Dumanonen iti 381 million pesos. Ken kaunaan nga aggressive behavior and safety response drill baligi anay patumpal iti Baguio City. Detalye ti damag manipod kini Bridget Marcasi Pangosfian. Naipatumpal ti kaunaan nga aggressive behavior and safety response drill iti Baguio City National High School. Babaan iti Baguio City Police Office, City Disaster Risk Reduction and Management Office, DepEd, Emergency Medical Services, kenda dumapay ang masaknan nga opisina. Puntirya daytoy ang mapaduras ti interagency coordination, kabayatan ti emerhensya. Kinasagana ken kapabilidad dagiti personnel sa iti pagkadalan, law enforcement ken dumapay nga ahensya amang ipasigurado ti kinatalgad ken proteksyon dagiti estudyante, manursuro ken school personnels. Kasaruno tinabaligi apan nakaipatungpal ti NASA o adril, manamnama ang may patungpal ti kapadang aggressive behavior and safety response drills kadagiti daduma pagadalan iti syudad. Nakailista iti Department of Agriculture Cordillera iti 381 million nga inisyal adanyos iti agrikultura gapo iti nagtipon nga epekto ti bagyo Alwis, Maymay ken habagat. Iti datos ti ahensya 358 million tinadadaol iti benneg ti high value crops, pagay ken mais. Iti livestock ket 8.5 million, farm structures a 9.6 million, irigasyon na 4.2 million, ken farm machineries a 430,000. Kadakala na danyos ket nailista iti Benguet a buklan ti 364 million pesos. Sigundaan ti Mountain Province a 13 million, Baguio City a 6.5 million, Abra a 561,000, Kalinga 100,000 ken Apayao a 15,000. More uray met ti report nga isubmitir ti probinsya ti Ifugao. Tapno maidanon ti serbisyo ti salunat karigiti nasusuli na kalugar iti Cordillera, simmang at ken nagna iti 5 nga oras dagiti health workers iti kabambantayan kinwaig ti Abra, tapno madanon ti barangay Lanag ijay Lakub Abra. Kagidan matlang daytoy ti implementasyon ti measles rubella supplemental immunization activity. Wenno Mr. Sia a nakabakunaan iti 22 nga uping kontra measles ken rubella. Malaksid iti dayta, nang ipaay-dapay iti maternal ken newborn care, vitamins, general check-ups, nutrition services, PhilHealth yakap assistance ken dadumapay. Manarimaan ti panangisakad ti Tabuk City Engineering Office iti inisyal a plano para iti rehabilitation ti Balatok Bridge iti Barangay Lukog. Nadadaol ngamin ti nasa orang tay kabayatan ti panagdalapos pay di bagyo nga uwan. Ang mga apektar itay ti boundary ti Tabuk ken kadagiti kabangibang nga ili. Adamutan ti 2 million pesos nga alokasyon manipod iti Local Disaster Risk Reduction and Management Fund para iti panakairugi ti nasa o a rehabilitasyon. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pagilian.